Moi la family te moikhan six jon ase, ama baba moi na, siblings moikhan char jon eneka ase. Moi first te etia shuru kuribo mon jai. Moi la life toh ekta, moi 8 years te kitab pura bi shuru hoise, 2009 te shuru hoise. When I was like 8 years te thaka moi la, ena shuru hoise. Ena shuru hoina thaka te, aste aste moi toh sati la logote aro dunia laga icha te na, inia hoina, moi la, like, moi bhabna kura toh, moi toh moi la life enjoy kuri ase. Dunia te thaka toh na, dunia te thaka toh moi toh enjoy kuri ase. Inia moi la life te ekta thakise. Toh moi para tak enjoy kuri ase, enjoy kuri ase. But moi la piche te, moi la, moi ke khushi pa manu para, nohole ba moi la family manu para, tahan ki bhabna kuribo, nohole ba moi la teacher khan para moi ke ki bhabna kuri thakbo, etu moi eku najane. Moi la sati paise, moi sati logote enjoy kuribo. Etu la life thakise moi. Toh, etia ena la life thakise, bosti te bi moi la karne, mon te bi moi la karne, nimang toh nai, aji rati bi nimang toh nai, kote jaise, aji rati bi nimang toh kote berai thakibo na, tete jhagara kuri ase, nimang ase na nai? Etu jaga te jhagara kuri ase, etu ke nimang ase na nai? Etu jaga te nisa pani khai kena kunba jhagara ulaise naki? Etu ke nimang hobo pare de. Koa laga naam na bhal de nohoi na, biya laga naam de, moi la naam toh pharmacy ta thakise. School te jai kene class te jhagara kurise koise, kun nimang bi hobo pare. Ekbar sai thakile toh koa ta thakise na. Teachers khan para bi ena la jiban ekta thakise de. In the year 2019, 2019 te, moi ke kiman ena hoile bi ama baba la morom ekta bi chara nai. Ama baba la morom ekta chara nai. Kile koile ekta moi Isor la morom toh jani thaka nai toh. Hoile ama baba la morom moi jani thakise. Na dunia te thaka baba. Ama baba la morom jani thakise. Moi kiman biya hoile bi ama baba moi ke prarthana kura thaka nai. Moi laga brother, moi bishi khushi pa la, moi laga dada ekta ase. Tai moi ke bishi prarthana kuri thakise. Aro I came to know, moi aste aste janise ki moi ke kunba teacher toh, moi high school la teacher toh, moi ke kunba teacher toh moi ke prarthana kura bi thakise. Na, ena hoina 2019 te, moi prayer kuri thaka time te, moi la brother logote ekta room te bohi na, I was like, moi kiba cigar ekta bi moi la pocket te thakina thakise de. Ena thaka time te moi la dada para moi tai Dimapur jai jabo ase. Ena kura thakina moi ke matise. Matina room te ena moi jun major te kotha kurina fellowship kura time te Isor toh moi accept kurise. De. Isor accept kurise. Moi bhabna kurise, eta toh sob chari dibo, hosa la bi charise. And then, Moi bhabna korise, moi la life etia toh shanti te thakibo, etia peace te thakibo. Etu la life te thakise, etu la life thaka te ki hoise koile, chari dise, 2019 te moi chari dise. But 2020 te moi ke bimar hua shuru hoise. Moi adha te etu sob story koile, moi ekta bishi deri hobo, mane direct time jam nai jai ase. To enia chara piche, moi bhabna korise, etia toh moi Isor, Isor koise, bimar nai hobo, dukh nai hobo, enia bhabna korise. Hoile bi Isor la calling toh alag timing lage de. Moikhan para accept kura aru Isor la calling bi alag timing lage de. Ketia Isor para moi ke mata shuru hoise, 2019 te moi class 10 thakise, lockdown thakise. Ena time te bishi enia moi school bi jabo napare, manu toh coaching loi ase, moi toh coaching lobo napare, enia bishi bimar hoi kena, 2020 para 2021 tak, February tak moi ena bimar hoi thakise. Ena time te moi treatment jabole prepare kuri thakise. And then matric dibole toh etia toh dimag te chari jaise, naparibo niki ena la time te. Etia toh moi treatment jabo ena hoina, aha la sal te next day dibo, ena la time te thakise. Hoile by the grace of God, moi ketia ena hoise, bimar para thakina moi manu para ena thaka bi moi Isor e, etu time te aru Isor e pratna kuri ena toh last te healing home te jaise moi. Healing home te jai kena, treatment toh chari di kena, healing home te fasting kura shuru korise. Manu kitab puri ase, manu coaching jai ase, moi toh fasting te jai ase, fasting te jai ase. Etia class 10, matric dibole time ek hapta bachi ase moi karne. Hoile I still, moi bhabna korise, dibo lage. Kina hoile dibo lage. Ena bhabna kurina moi ama baba te kotha koise, head teacher logote kotha, teacher logote kotha koise. Even headmaster para bi koise moi ke, this time nidi thakibi, apni toh next time dibi. Kile koile class 10 aru 12 te toh moikhan fail hoile toh school la percentage kami jai. Etu karne moi ke nidile kinika, ena headmaster para bi encourage kurise. Hoile moi try kuribo, ena moi try kurina, by the grace of God, class 10 pahunchise. Ena hoina 11, 12, ena Isor para bishi kam kurise. Miracle bishi happen hoise. Aru Isor para kam bishi kurise. Ena hoina moi class 12 kurise. Christian Higher Secondary te ena kurise. Tate bi apna te bishi ena ekta bhal, etia kunba puribole thakile bi bishi suggest kuribi. Dimapur te jabo, Christian Higher Secondary bishi bhal ase. Tate ena moi class 12 pass hoina result hua sat sat moi alag alag college te kotha koise. Hoile bi moi result hua tu kina hoile bi moi Bible puri ase. Ena mon dangor hoina Bible puri na ena shuru korise 2021 te. 2021, 2023 te, 2023 te ena Bible pura shuru hoise. This time BTS khatam hoina ase, 3 years course, BTS khatam hoina ahina ase. Ena moi question te ketia BTS 3 toh khatam hoise, moi high school la teacher khan para kina pratna kura kina hoise koile toh, moi laga status dikhi na ekta teacher para call hoise. Apni toh moi laga ma laga prayer laga answer ase de, ena hoise high school te, high school la teacher para. See, like, moi iman bi contact nathakile bi, ek purana ase, etu 2017, 18 la teacher ase. Tai para moi ke test kurina question, moi graduate hoina nahan de, moi laga pratna answer kura ase de. Etu karne, aji bi moi tate ahi kena ena BTS course khatam hoina ase. Moi karne etu shuru hoi ase de. It's just a beginning for me. Aru bi kiribole pare. Isor logote thik thaka nai koile toh. Hoile bi tomar pratna te yaad kuri dibi. Koina moi etu request kuribo mon jai. Aru further study jabole karne moi prepare kuri ase. Etu karne moi karne pratna te modot kuri dibi. Aru tate ama baba kiman ase, nijor laga bacha moi nisna thaki ase niki? Ena thakile pratna para answer kuri de. Aru pratna para manu ke change kuri de. Ena hoina pratna te bishi thaka thakibi. Aru moi nisna bia manu thakile bi, ek din toh apni laga pratna hosa laga para program hoise koile toh, moi tahan la life bi ekbar toh change hobo. Ena bhabna kuri sa, youth khan te encourage kuribole mon jai toh, moi etu time te enjoy kurise, ena bhabna kurise. Hoile bi enjoyment toh Isor loa thakile moi enjoyment kuri ase de. Manu para encourage kurise, manu para bishi bhal kotha kurise. Ena time te moi bhabna kuri, moi change hua toh manu tak khushi pale toh Isor toh kiman khushi pabo na. Enia ekta bhabna thakise moi ke. Aru etu toh hosa ase na. Etu karne etu khan bi don't think, etia etu chutu chutu dunia te nathakibi, youth khan, especially youth khan. Etia moikhan la life enjoy kuri ase, moikhan chutu dunia te ase. Nathakibo pare, tate toh hoile bi, kunba kunba friends khan thakibi, encourage kuribi. Chutu dunia te thaki ase, moikhan nijor para encourage, moikhan nijor para mudu khai na, drugs khai na, etu etu khai na, enjoy kura na, chutu dunia te thaki ase. Once you accept the Christ na, etu Isor para ekbar kuri dise bole. Na, Jisu Krista ya na, hato ya ma no. Start, suru toh etu hobo de. Apni laga life te enjoyment toh na, youth khan te enjoyment toh etu time te suru hobo de. Ena moi youth khan te etu chutu para encourage kuribo mon jai. Kun para huni ase, Isor para assist kuro, testimony khotom kuribo nimite moi ekta scripture passage ena kuribo mon jai. Jeremiah 33 verse 8 koise, "Call to me, and I will answer you, and tell you a great and unsearchable things, things you do not know." Apni para najana laga, apni laga napaba laga kam toh tai para kuri dibo, tai ke mati dibi. Enia koina Bible te Jeremiah 33:3 te likhina ase. Etu karne moikhan sob Isor bisari na thakibo koina etu moikhan sob testimony para moikhan bless hoise koina moi biswas kurina rakhi ase. God bless us.